হ্যালো, সবাইকে নমস্কার। আমি বিমল, আপনাদের বন্ধু। আর আজকের এই ভিডিওতে একজন বিশিষ্ট শিল্পীর সাথে আপনাদের সাথে পরিচয় করতে যাচ্ছি। অ্যাকচুয়ালি, শিল্পী বলতে শিল্পী বলা যায় না, গ্রাম্য একজন ছোট্ট শিল্পী। ছোটবেলা থেকেই ওর খুব শখ তবলা বাজানো বা ঢোল বাজানো। তো এমন এক ছোট্ট শিল্পীর সাথে আজ আপনাদের সাথে পরিচয় করতে যাচ্ছি। আমাদের ছোট্ট পাহাড়ি চাকমা সম্প্রদায়ের মধ্যেই যে ছোট্ট ছোট্ট শিশু শিল্পীদের মধ্যে যে প্রতিভা লুকিয়ে আছে, তা আমরা অ্যাকচুয়ালি অনেক ক্ষেত্রে আমরা সেগুলোকে ইগনোর করে যাই বা আমরা দেখতে পেয়েও মানে সেগুলোকে আমরা এড়িয়ে চলি। কিন্তু আজ আমি দেখে সত্যিই আমি প্রভাবিত হলাম, সত্যিই আমি মুগ্ধ হলাম ওর বাজনা বা এই যে ঢোলের যে তাল বা তবলা বাজানোর যে ওনার যে কৌশল, সেটা নিশ্চয়ই আপনাদেরকে দেখাবো। বয়স 8 থেকে 9 বছর শুধু শিশুটির। তো ওর কাছ থেকে আজ আমরা ঢোল বাজানোর যে, কি বলবো, রিদম, সেটা আজ আপনাদেরকে দেখাতে যাচ্ছি। আপনারা দয়া করবেন ওনার জন্যে, অ্যান্ড ডেফিনেটলি ওর জন্যে আপনারা নিশ্চয়ই ভিডিওটা শেয়ার করবেন। তোমার নাম কি বলো? Deni Hilari Chakma. কি? Deni Hilari Chakma. আচ্ছা, তুমি তবলা বাজাতে জানো? কিভাবে শিখেছো বলো? Hengeri sikkoj? Bangla hoda hoi jano? Changma di ho. Thal bacche bacche sikkong mui. থালা বাজিয়ে বাজিয়ে, মানে আমরা যে ভাত খাই, যে থালা দিয়ে আমরা ভাত খাই, সে ধরনের থালার উপর ও ঢোল বাজানো শিখেছে। Te to baba tore dhul ani dide? Homolattun dhuri bajor. Balok din olo. Hey, ei ama band acche. Ready? Ar dibong oi. Baba. Live dile obode, eganot hi diye? Eganot live dile hi obode? Baba! Thik age! Hey! Gorom age aro dalen duk. Dukkun ni? Wow! Wow! No jani ami naje dhori dhori sige dite bes. Thik age to, pura gorom. No paribong ar. Hi nang eto nangan? Hillary, Deni Hillary. Deni Hillary. Deni Hillary. Te, huttun sikkut? Gai gai. Podorat sikkut sibili bolle oni. Te ibe honna ne judlo. To baba. Ito janai, Bhogoban janai. Bekkune hocche bak tore. Bhogoban dole janai to. Dekko, babe babon lok, e gurubore, te sigonottun dhori sikke de bile, mane ui tal hodora bacche bacche. Te ta babe otirikto bej dul bacche ene, nitto dul bacche ene, ta babe tare dul hini dide. Ekkore je hono tal dide sat, je hono gan dide sat, te tale ekkore, tale gade ekkore mile jane de. Nangan hode arekka? Deni Hillary. Nangano goron tar Deni Hillary. Chakma na, Chakma na Bangal tui? Chakma. Bor guri ho. Chakma. Chakma. Ye ama Chakma do. Ekkan share teyar guri do. To baba nangan hode? Nilkamal Chakma. Nilkamal Chakma sale to baba nangan. To nangan hi de hocche? Deni Hillary Chakma. Deni Hillary. Goran hudu toma? Ameksora. Kamdepsora. Te dul bacche de gom lage de nahi? Iya, ta hobe. 9 bojor running. Dekka hoi de sale to hobe bare. Sigonottun ri bajai ni. Ene ene mone mone ai iyot ole bajai, unni ole dul ikko ani de. Te se agedi hudu baje to? Jot pai, jot pai de de tal. Gadot pele de, bagot pele de, bajot to hodorat pele de, talot bajai di. Dibe din tal, tar pili. Pili una de, ese, ene ene ekko dul ani dong, ei pucchor andi 2 bojor oldi. 2 bojor oldi. Nire je ani dong, ei dullo. Bajai, somajje ne jandare. Tana porisikon nei do. Te jidu bhai bacche yo nai? Tare no jani di. Oni? Ai guri adamot. O baba re, sade se. Hottoman protibha, era dole jane do, ekdom pura perfect. Dur jane do, sen manye obakke. Bumper, bumper.